Iran, Israel ar Amerikanor e foijjonto lorair update hóbor. Tarfore Pakistan oddó Afganistanor mazé solodde lorai ibar babotiyo aijja video mazé hoiyum, incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 9 tarik, 3 mac, 2026. Aijja report motafek Iranor torfóttun Jordanor mazé asé de Amerikanor defense systemore borbad gorí donor fore Amerikan oddó Israel héçakottún Iranor tinnán boro boro sitir mazé beca beci attack ókkol goijjé. Attacking goijjé de besissá Irane tel ókkol zoma de telor gudamot, Iranor military ókkolore training de de héndilla military ókkolor headquarterot. Ar zeçir mazé óite cúru goríyaré telor kua foijjonto beca beci attack ókkol goijjé. Attack híbar zoriya Iranor mazé beca beci hóiti, beca beci luksani óiye de héndilla zana giyé. Ar Iranor torfóttu drone loi oddó missile loi tará zeddúr niki zuafi karwai gorí fare héddur goijjé de héndilla fúna giyé. E Dubair airbase ot óite cúru goríyaré Bahrainot ar Saudi Arabot, Qatarot. Ar Israelor Tel Aviv lóti cúru goríyaré Haifa héndilla Jerusalemor mazé beca beci zuafi attack ókkol goijjé Iranor torfóttu. Tuk Irane zeddúr niki attack goijjé, fottí uggúa attack íbaye asór gorí no fare, kissú kissú missile ókkolore, drone ókkolore. Itarar torfóttu borbad félai faijjé de héndilla social media hóborot mazé lekér. Iran, Amerikan ar Israelor lorai iba aijja 11 din foijjonto giyé goi. 11 din foijjonto solodde lorai ibar mazé Amerikan oddó Israelor héçakottún Iranor 14 foijjonto town oddó sitir mazé attack goijjé. Ar total 220 bar foijjonto attack goijjé de héndilla zana giyé. Iranor torfóttu yó zuabi hámlar mazé Qatar, Dubai, Bahrain, Oman, Kuwait, Irak, Cyprus, héndilla Azerbaijan foijjonto attack ókkol goijjé de héndilla zana giyé. Tóile Iranor torfóttun Amerikanor dhoóñr dhoóñr ancto foijjonto military base or mazé attack goijjé de héçe. Qatar ar Jordan, Bahrainor ziín niki military base accíl, inore ekkuare borbad félai faijjé. Ar kissú kissú base or mazé ekkuare luksán no óileyo beci luksani óiye de héndilla zana giyé. Hás goríyaré aijja 11 din solodde lorai ibar mazé beci luksani óiye de éçe bútore Israelor mazé beci kuthahani ókkol báñgcur óiye. Ar héndilla Iranor mazé beca beci kuthahani ókkol báñgcur óiye. Tóile aijja 11 din foijjonto solodde Israel, Iran ar Amerikanor lorai ibar mazé Iranor torfóttun 1300 foijjonto musolman cóhid ói giyói. Tarfore Israelor héçakottú yó 700 foijjonto fous ar sáte public mara giyé. Ar Amerikanor torfóttu 200 ttu aró beci fous ókkol mara giyé de héndilla social media hóboror zoriya zana zar. Lorai ibar mazé héndilla Lebanonor zibá niki Hezbollah asé, Hezbollah yó Iranor fúañre fúañre Israelor mazé attack ókkol goijjé. Attack ibar zuab mazé Israelottu beci rahaiyar sáte héndilla Lebanonor ziyán niki birat cóor asé, cóoror uore beca beci attack ókkol goijjé. Attack gorónor zoriya 150 ttu aró beci Lebanonor musolman cóhid ói giyé goi. Tóile lorai iba dinottú dine beci hótarar hikká zar goi. Amerikanor torfóttun gelde háliya yó Iranoré sáte dómki ókkol der. Tuáñra añára loiyaré surrender ói zogói, tuáñrattú aijjó cómoi asé, fore zaiyaré tuáñra ettú sáte beci hótara gorí attack goijjó. Iranor torfóttu yó lorai iba sáte muúmikká 6 mac foijjonto gorí zaiyum buli hoiyaré háliya clear goríyaré hoi di félaiye. Tóile ehón Iranor hálot loiyaré dahá zadde lorai iba lamba time foijjonto soli zaibo. Ar lorai ibar mazé Irane honó hálotor mazé itarar hátor mazé surrender no óibo de héndilla dahá zar. Tóile fottí uggúa musolmanottún Iranor musolmanolla, Lebanonor musolmanolla dua gorón sa. Allaye zeno tarare kaferor mukabalar mazé zitai de. Pakistan oddó Afganistanor mazé solodde lorai híba aijja lagatar 13 din foijjonto ói giyé goi. Tóile 13 dinor mazé Pakistan oddó Afganistanor héçakottú 200 ttu aró beci public ókkol mara giyé. 1 lak foijjonto refugee óiye de héndilla social media hóboror zoriya zana giyé. Tuk lorai iba foijjonto aijjó ceasefire no óiye. Pakistan oddó Afganistanor mazé zibá niki lorai soler, híba lorai solodde hono Pakistan oddó Afganistanor sorkaror dormiyanot solodde no. Lorai híba Pakistanor sorkar oddó Pakistanor Talibanor dormiyanot solodde. Tóile Pakistanor Taliban hoó de zibáre niki TTP buli hoó, híba táke de Afganistanor hékulot táke, Afganistanor hékulot táki aré hítara thaim thaim gaar mazé bum mari aré Pakistanor fous ókkolor uore sáte beca beci hámla ókkol goré, hámla goille dinor hóttu beca beci luksán ó. Enolla buli aré Pakistanor hókumote sáte TTP inore duniyattú háñde félaibolla. Kintu tará Afganistanor hékulot táke de hísafe Pakistanor sorkare Afganistanor sorkarore e TTP inore sáte hé zaga no dibolla buli hoi aré dui decor dormiyanor mazé tará bazabazi ókkol soli aiyé. Kintu Afganistanor hókumote hoiyé de añára loi TTP loi hono baza nai, añára tarare hono mote sodor no gorí. Ar Pakistanor torfóttun Afganore elzam diyé de tuáñra India loi gom hísafe tuáñra India oddó tuáñra miliyaré Pakistan TTP re mazottú diyaré Pakistanore tuáñra ze hono hálotor mazé luksán foóñsaito sódde. Yíanolla buli aré Pakistanor torfóttun Afganottú dabi gorédde tuáñra ze hono hálotor mazé TTP hoó de ítarare decottú niyalai de félo. Noóile Afgan oddó Pakistanor dormiyanor mazé lorai iba solat tákibo. Tóile aijja report motafek Pakistan oddó Afganistanor borderor mazé zure ture lorai solat asé. Kintu lorai ibare bondo goríbolla héndilla Turkittún, Malaysiattú cesta gorédde héndilla dahá zar. Aijjar hóbor eddúr, aijjar hóbor gom lagile fottí ezzone añár e channel subscribe goríbolla no furaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.